Hintay amin sa batin ti Apo. Wen hintay amin sa rabwen ti Apo. Wen hintay amin dayawen ti Apo tayo. Taisot salakan tayo. Pupubingken na taengan. Taisot salakan tayo. Pupubingken na taengan, hintay nga ikanta. Panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ideritay nga ikanta, tanong na Hosana, Hosana. Rogyan tayo dahi ti apanagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Kakabsat rambakan tayo itang aldaw ti piyesta ni Apo Santo ninyo. Ni Apo Jesus naglasat akas maysa nga ubing. Inted na tinapintas a pagpatulad. Ti kinadalos, ti kinapakumbaba, ti kinapudno nga agserbi, ti ari ti kapya. Dawaten tayo, tinay espiritu na, tasapay kumata isumot ti agtaeng kada tayo, maibiyag tayo iti inaldaw-aldaw. Pagbabawyan tayo nga rod dagiti basbasol tayo, tapno addapan na kaikari tayo amakiranod, iti dahi tinasantuan a panagdaydayaw. Iti napakumbaba anakem kuna tayo agkonpesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat Tay kakaasid ako mata po tayo Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Amen.
Ako kasiyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. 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 Ket dito'y nagakapya kadagiti tatawan ang imbag ti panagnak na kemda ibunan nagdaka itanok daka pagrugbaban daka daydayaw daka agiyaman kam ken ka gapu dinay daklan adayag mo Diyos na ilagitan nga ari Diyos Ama man nakabalin namin ket sika bumi Jesu Kristo bugbugtong anak Diyos nga Apo Kordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatuan Gloria iti Diyos iti kangatuan sika mangikat kadagiti basbasul ti lubong kasiyan na kami kasiyan na kami sika mangikat kadagiti basbasul ti lubong awaten kadaytoy arararangin ken sika makanawang ti Ama kasiyan na kami kasiyan na kami Gloria iti Diyos iti kangatuan Gloria iti Diyos iti kangatuan yan tangay siksika o Hesu Kristo inasantuan siksika o Apo siksika ti kangatuan ititimpuyog di Espiritu Santo en iti gloria iti Diyos Ama Amen Gloria iti Diyos iti kangatuan Gloria iti Diyos iti kangatuan Gloria iti Diyos
iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Kumararag tayo. O Diyos, isamay mo kadkada kami tinapaypayso a panagraem ken Apo Jesus. Oray agparang akas nakurapay a maladaga. Ipaay mo kumapay a mabigbig mi ti kaadda ni Kristo nga anak mo iti amin a tao, agpapanpay iti kababaan. Isuro na kam kadi, tapno addaan kam ti kinamanakem akas maysa nga ubing, iti kasta makapudnumet ti puso mi nga umannugot iti turay ni Kristo. Ket maragpat minto dagiti gungguna nga inkarim kadagiti napakumbaba. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isu a magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Naipasngay kadakayo ti maysa nga ubing. Dagiti tattao ang nagna iti kasipngetan, nakita dati lawag ang nagpaiduma ti ranyag. Nagnaedda iti daga, dagiti aniniwan, ngem ita agranyag kadakwada ti lawag. Kasaunay ti ragsakda, uapo inyeg mo ti raguda. Gapu iti naramid mo, agragsakda akas iti panagragsak dagiti agan-ani, wenno agbingbingay iti sinamsamda. Winayawayaam ida iti nakaadipenanda, inikat mo ti pangor anang parigat kadakwada. Sikati ng parmek iti nasyon anang idadanes ken nangirurumen kariti tattaum, akas iti panang parmek mo iti armada ti medyan idi ununana. Mapuuran to iti amin a sapatos ken dagiti dara-dara pagananay dagiti soldado arimaot. Naipasngay kadatayo ti maysa nga ubing. At ubing a lalaki a naited kadatayo, ket isunto ti mangituray kadatayo. Maawagan to iti masirib a mamagbaga, manakabalin a Diyos, agnanayon nga Ama, ari ti kapya. Bumileg tuwa bumileg, tinarian a panakabalin na, addan tulat ta kapya iti pagarian na. Isuntut ti sumukat ken ni Ari David nga agturay. Ibatay nanto ti turay na iti kinapudno, ken kinalinteg manipud ita ingganat inggana. Aramiden nga aramiden amin daytoy ti Apo a manakabalin amin. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Dagiti tattao iti amin na diso, nakita dati panangisalakan ti Diyos tayo. Dagiti tattao ti amin na diso, nakita dati panangisalakan ti Diyos tayo. Kantaan nyo ti Apo iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na ti balaygi babaen ti bileg, ken tinasantuan apan nakabalin na. Dagiti tattao ti amin na diso, nakita dati panangisalakan ti Diyos tayo. Inwaragawag ti Apo ti panagbalaygi na, impakaamuna kadagiti pagilian ti panakabalin na amang isalakan. Tinungpal na ti karina kadagiti Israelita, nalagip na ti asina ken kinapudno na kadakwada. Dagiti tattao ti amin na diso, nakita dati panangisalakan ti Diyos tayo. Nakita dagiti tattao iti amin na diso ti panagbalaygi ti Diyos tayo. Ider iyo da kayo amin adaga, ti panagdaydayaw yu iti Apo, itanok yu kadagiti kanta ken deri ti rag-o. Dagiti tattao ti amin na diso, nakita dati panangisalakan ti Diyos tayo. Agarpa kayo nga agkanta, amang idaydayaw iti Apo, agtukar kayo iti arpa, umikis kayo iti rag-o iti sango ti Apo nga ari. Adanggayan dagiti trompeta ken tangguyog. Dagiti tattao ti amin na diso, nakita dati panangisalakan ti Diyos tayo. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso.
Agyaman tayo iti Diyos ken Ama ni Apo tayo a Jesu-Kristo. Iti panakipagmaymaysa tayo ken Kristo, binindisyonan na tayo iti amin na espirituan na sagot nga adda sa dilangit. Sakbay ti panakaparswa ti lubong, pinili na tayon ti Diyos nga agbalin akukwa na babaen ken Kristo. Tapno na santuan ken awan pakababalawan tayo iti sangwanan na. Gapu iti ayat na ingkedengen ti Diyos ababaen ken Hesu Kristo pagbelenin na tayo nga anak na. Daytoy ti pagayatan ken panggep na. Dayawen tayo ti Diyos gapu iti nagloryaan aparabor na. Gapu iti inted na kada tayo asagot nga da iti dongdongwen na nga anak. Gapu iti daytoy manipod, idinadamag ko, iti pamatiyo, ken Apo Jesus, ken ti ayat tayo, kadagiti amin at tao ti Diyos, diyak nagsardeng nga agyaman iti Diyos, gapu kada kayo. Malagip kayo, kadagiti kararag ko, ket idawdawat ko iti Diyos, ni Apo tayo ay Jesu-Kristo, iti nagloryaan nga Ama, nga ited na kada kayo, ti Espiritu ama magsirib, ken mangiparangarang iti Diyos kada kayo. Tapno maamuan nyo ti Diyos. Idawdawat ko amaluktan ko dagiti panpanunot yu, tapno makita yu tilawag na. Tapno maamuan nyo tinamnama, anangayaban na kada kayo. Ti kinabak ng dagiti nakaskas daaw a bendisyon, ngayon karina kadagiti tattao. Isao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Langit nagainda kanta, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit ken ko. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ti may pay ken kawa po. Iti dayta akan ito immasidagdag iti adalan ken Jesus ket sinaludsod da. Si asino ti kangrunaan iti pagarian ti langit. Nangayab ni Jesus iti ubing ket pinagtakder na iti sangwanan da. Kinunana, laglagipen nyo adi kay tumakastrek iti pagarian ti langit, no di kay agbalbaliw ken agbalin akas kadagiti ubing. Si asino man nga agpakumbaba ken agbalin akas iti daytoy nga ubing, iso ti kangrunaan iti pagarian ti langit. Ket ti si asino man nga umawat iti maysa kadagiti kakastoy nga ubing gapu kanyak, siyak ti awaten na. Kitain nyo tadiyo laisen ti uray maysa kadagiti nga ubing, ta ibagak kada kayo nga ijay langit, kan kanayo nakitkitain dagiti angheles ni Ama nga adda sa dilangit. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken kao Kristo. Good morning. Good morning, Father. Piyesta ni Santo Niño, ni Apo Santo Niño, kas may nga ni Apo Isos kas may nga ubing, kalpasan ti Christmas, sorambakan tayo tatanga aldaw. Nagdakkel a debosyon kanya tayo daytoy, ta idisumrek ti Kristyanismo, dito Pilipinas 500 years ago, di mat iso ti inyawat ni Magellan, di ka di grupo ni Magellan, kini Queen Juana, ijay Cebu,
simbolo ti Kristyanismo nga nya napasamak dayjay nga ladawan aging ganan tataadda pay laeng iso nga ti piyesta ijay si butatta haam mo nagdakkel with all the traffic rinibribo ti tao milyon sapay ti mapan makipiyesta kenagsiwarak ti entero a Pilipinas dayta a debosyon kenapigsa dayta a debosyon kanya tayo tadatay amin kaya tayo man kinhaan, agdibdibosyon tayo amin kin ni Santo Niño. Katatta piyastana. Kanukit kitaan tayo, no ikumpira tayo ti may nga ubing ko na ngamin ni Apo Isos ti Ebanghelyo, narigat kayo makastrek ti pagarian ti langit, no haang kayo nga agbalbaliw akas may sa nga ubing. Ubing ti nagibasaran na. Apay nga ubing? Anya ngamin ti ubing, adalon tayo ti ubing. O muna, anya ti ambisyon ti ubing. Hindi mat da kayo nga lula kadananang no mapang kayo di tiyandaan no ipagnayo di ubing di ayanti ay ayam nga sektor ka aputin nyo pa di matana ta talaga nga no mabalbaling ka alaen na amin no anya da no trak-trak o no palpaltog o no day isaw-saw da nga ipuyot-puyot. Nga talagang ti ambisyon lang ti ubing kano at dalakit ay ayam na very gooden. Nadalakit mapaguston iso na kontento isunan. Ngam no nakakita man ti sabalin ay ko ori kano sa nga basket ta ala na nga mapmapnag. Dadya lang narabaw nga ambisyon. Anya ti ambisyon ti ubing. Agbalin nga dadya no mapagustuhan dadya kayat na umanayon. Sabalimot kanyami idi. Anya pitatan dayta adda dayta ay ayaman ti ubing nga kalablabang ko dayta ubing ije tennis ko dayta nini nagbubukol nga iya kamo tay baliktadom nga ibaltuog nga kastanig nakarigriga mga ibaltuog baliktadom dayta papel nga iya kamo tay text mga text ti mangawag da yan kada kami idi katansan mga aglalati ti paglalabanan me sanga salop tatansan ko taxing ko nami ka touching gayam ti English touch nga rod to touch taxing ko nami mag sanga salop atata tansan ko idi ka kasjay mo laeng untat ti ubingan sa balin nagado ti ayam dan tatan awanen nag-level up cellphonean dayjay ti ambisyon ti ubing nayay inton nga to di ubing dumakdakkel agbasa anya ti ibaga tayo anya ti ambisyon ti ubing anya ti kuna tayo anong gusto mong maging nya anya mo ti kayat mo pagbalinan wow naggaganas agbalinak to nga engineer agbalinak to asiman agbalinak to nga broadcaster agbalinak to nga maestra agbalinak to a doktor agbalinak to nga dagiti ibagbaga ti ubing di mat dagiti ambisyon nga ibagbaga tayo iti ubing ken nagsasayaat nga ambisyon ngem ti realidad kasjay mo di ubing tayo di makkel tayo ang mga di ambisyon mo kaya ang mga nagbalin manumot ti nakatungpal di engineer construction worker di broadcaster chismosa di ka aruba di anya na ganan accountant wano anya man dita nagbaling agpatpataya ti weteng kolektor siman lumalangoy ta nya nga rod kagkalap dumadaklis asiman nga rod ganyan ka ang kitaan nyo. At damot ada kita nagbalin. Kasi nga rin tibiyag tayo cycle. Nya? O, daya yung ubing, nagbalin nga, ngimato ambisyon na, agbalin nga, professional, agbalin amin. Into no nagngalay, at damot ada kita nagprofessional, at damot ada kita nakatunoy, at damot haan, nagbiag tayo latta, dagiti nagtrabaho, ti ambisyon na nakagraduar, agtrabaho, akuma, into na ikang katrabaho, reklamo ka, reklamo, ag-retire kuman. Di man kasi nabayag mo ngayon ang ambisyonan ti agtrabaho, nga may agtrabaho kan, ag-retire kuman apo, makauma. Into naka-retire ka, anya ti ambisyon nyo, hindi kayo nga nagre-retirean, anya ambisyon nyo, ti ambisyon yon nga nataenganen agbalin akas maysa nga ubinghaan umubing ko matiropa how I wish nga titawang ko ka daytay teenager ak pay laeng
Iso nga no damagam naman no tawon na ka 42, 85 gaya man na ya. Dinayalan. Iso ti kayat na ka, how I wish nga agsubli akas may nga ubing. Di mo, da kayo nga, da regret na tibiyag nga, haan nyo na tong paldi, ambisyon nyo ka, how I wish nga, mangrugrugi ako mamanin. Iso nga, nagrikos tayo, ti ambisyon yun, agbalin nga ubing, iso nga, hamo kayat nga, kuretret, koloram nga nalaing, takas lakalalakayan, no ubanan, no bakbaketan, tapno detay, feeling ubing, aging gana nga nataengang kan, kaya mo ti agbalin nga ubing, iso nagiti agubing-ubing. Kadi mo di ubing, paturugan, pik-pik-pikam, la, maturog ka, na. Inton lumakay, wano bumakutan ka, kaya naman ti umay papikpikan, Father, ipatay mo man ta ima. Father, agsakit ti parukong ko. Father, aprusam ti tumang ka. Agubing-ubing. Iso nga tibiyag tayo, cycle laeng. Apaman nga nalpas tayo amin ti lubungan, at da sanikwa mo, at da trabaho mo, nag-retire ka, anya ti kayat mo, agbalin nga. Iso nga, congratulations at a biblical kayo magkidi niya. Sursurutan tayo mo iladya ko na ni Apo Jesus nga, narigat kayo nga sumreg iti pagarayan ti langit, no haang kayo nga agbalbaliw akas maysa nga ubing, nga mahaan ang agubing-ubing nga. Detehan na ka napansin ni Father ka, agpunto akon, umalis na. Gubing-ubing ka, diin ka. Naglaka. Itulod ka pa'y, Nasyat no, di pag itulod king ka, laglagi pa. Ayayot, itulod kayo, tanin sangot. Nga, di dyan, kasi dyan, ambisyon, di may nga ubing. Ngam, di dyan ngamin, aping ako na ni Apo Jesus, nga, agbalin nga may nga ubing. Inya ngamin, ti may nga ubing. Apaya nga ubing, ti pagtuladan, piyasta nga rod ni Apo Jesus. Hindi kas may nga ubing, apaya nga ubing, ti pagtuladan. Anya ngamin, ti napintas agalad ti ubing, nga, haan nga, awangkan niya tayo nga nataengan. Umuna ti ubing, haan nga agimulmula ti sakit tinakam. Kitaan nyo dagita ubing ka naglilinis ti rupa daawan kuretret na. Damor nga ado ti sakit tinakam mo, kada ambisyon mo, kada kayat mo itibiyag nga matungtong pal, iso dagita uged di tarupa yo. Dagita kuretret yo, uray puligad kay apuligad no anya dagita imilmilat yo. No nagururnong ka ti sa itoy ti agasam, dalosam. Dagita nyo dagita ubing, kita nyo ubing uray agapada niya. Agpunto di may sa agsangit, madamdama aggayem damanen awan ti sakit tinakam di jay. Hanga kaslakan niya yung nagpuntaw. Di nakpay panpansinan ni Father, nagado kayo, panpansinan kay laaminan. Diyak makimismi, kadiwan hanggang tumupun-pun-punon lo. Bagunggunam. Haan. Dayay, di ubing mamakawan, isu insuro ni Apo Jesus laeng. Pakawanam ni kabsat mo, mamin pito, kung napay ni Peter, haam, pito-pulo, apito, hanga maput-put-put. Iso nga nadalos ti puso ti ubing. Iso nga awan ti kuretret na. Nya. Maikadwaan niya ti galad ti ubing nga mabalin tayo nga tuladen. Di ubing agi padawat kita inyo, no, dakanin na ipadawat na. Unless no si nga lulang na wano yinang nakiimot, pagbalinam nga imot. Ugali yung nga rod, insuro yo, kanam ito yan, kanidadtadang agaayam, dawaten da. Isong ano sumungsungad na gagayim mo, paspasam akananan. Nandiyak ka mo na nga barangay, di na altotan ti bibingka, taga gabor nga ta. Kagapota sumungad na kita barkadan, inalun-un na ta bibingka. Di murdong tibibing ka, dadyayan tiyan na, dadya ka, ulon-unan na, awanan na altotan, diya mo dinandanog, dadya bukot na, imot. Kano sinursuruan nyo, di ubing nga agbalin nga imot, da kay maglanang sursuro, ngam ti natural ti ubing agited. Isugarot nga, tak di apok, apaya, apan na maipadpadawat di jelly is na, anya ka nga klase ti ina.
Anya ka klase ti lula. Apa yang nga itad na jadda kanya na di ubing ngamin at dari di dependency. Agdep-dependar kadananang kintatang nga addan tulat ta kanin na. Haan nga agdanag, haan nga agkamkam. Haan nga dahi ti agago, haan nga dahi ti agurnong ti uray lang nga. Normal lang agurnong tayo mat. Angam dahi ti nagbaling ka nga, dahi tay kasla awan ti talek mo ti grasya ni Apo Diyos king ka ti panangipagarup mo ka iso nga adda ti tattao nga kuntaren da amin agraman siping yisuldo da dahiti ti papanan na dahiti ti papanan na dahiti ti papanan na dahiti ti papanan na umutang ka na kayat agpiang-piang ti langit kindagan agilibre ay adda kas nga tattao ay talagang agpiang-piang ti langit kindagan mapagilibrem kasla nagmata dudon ko na di ayam nga urisulekem hang agkidem. Adda dagiti kas nga tao ngamin agtaltalit dala una di bukod da nga diskarte trabaho sweldok dayta daytoy ti diniskartyak dayta nakalimit aminen ngamin agtalit dala unay ijay kabailan da ijay siglat da handa nga ammo ano paraburam dagiti tattao ni Apo Dios adda grasya na nga ited na kas di ubing kita inyo dayta ubing ka haan na nga aramidan di bukod na nga diskarte ited na di adda kanya na ngamin adda nam na maan nga nanang kintatang na nga mang-provide para kanya na iso nga nagtalit tayo makini Apo Diyos addan tulat ta addan ayan na tayo tibisin kanya tayo addan na damag yung nga natay kakaaruba tayo nga mabisinan may isang aldaw dua nga aldaw talo nga aldaw upat nga aldaw aging gana nga manong aldaw ka natay tibisin adda natay tibusog ti amok nga ado pakipunsyonam manipod amyana naging gadya bagata kitaam no di ka ag high blood no ka piwis ka gonggo na mala pinarawot mo nga ta kaan di jadi ibagbaga na daytoy dependency di siya pa nagtalot kini Apo Diyos nga addan tulat ta grasya haan na nga itulok anak na tayo nga ron daykas jadi di ubing iso nga ited na iburay na haan nga agdanag tapaya addadanan kini tatang na kakas di mo kumakanya tayo nga agtaltalit tayo latta kumakanayon iti grasya ni Apo Diyos awang kumadanagan tayo, tulungam ni kabsa mo no kasapulan, iburay mo tadda kanyan no kasapulan, ngamin nam na maam nga adda talag kanya, ngam no sikat agur urnong, sikat mangalala, adda nga mapukaw. Yeso nga dependency. Hongad nga kuna tayo, di pa nagtalag tayo kini Apo Diyos. Ala, dagayet mabalin tayo nga dawaten pa nagtalag. Di kinadalos ti puso. Kagapota awan danagan tayo, iso dayjay ko na tayo, no awan danagam, apaya nga agkuretretarupam. Apaya nga agimula ka ti sakit tinakam, apaya nga agbuteng ka dito'y lubong, no namnama nga dadta ni Apo Diyos kanya tayo. Isugar nyo agkatawa ka, ngam no bang bangir ta katawam, hehe, kung ko na magkuretret di bangir aropam, nalinis di bangir. Iso nga ikatawam ti lubong, agtalag ka, among nga adda isuna. Kagapota kas jeti, gapota piyesta ni Santo Niño, tuladan tayo dagito yung ubing, anya nga ti rumbang nga aramidan tayo. Kung na tayo ang naggapota iti ubing, agsubli tayo nga kas, agsubli nga makas may nga ubing. Katatamit, gapota tayo ti agay aywan, tayo adda ubing tayo, adda taraknen tayo, anya mo ti rumbang nga aramidan tayo. Anya ti ambisyon nyo tanak yo. Agbalin nga engineer, agbalin nga awampay mangayat mga agbalin nga padi ti apo na mod. Pagpadyem to ta apom ko na sayang father, apa inya kami nabuting. Sayang kano di apo na ta nagwapo, apa inya kami apay talaga kugangi kami magkidi ang apay kaslala awampay. Anya di kaya mo nga pagbalinan di anak mo, engineer maestra, anya man awam problema dayta. Pagbali ng asiman, awang problema dayta. Pagbali ng mga anyaman, ti kaya na pagbalinan, awang problema dayta. Ngam ti saludsod kakabsat, kaslakan niya tayo laeng. No ni Apo Santo Niño TV, pagdana ay pagtutungtungan, amuyo dayta pagsasao nga, the expression, di ayan mi, di amo namang mangagyo. Ti exact nga word na, anak ti Diablo.
Ngam shortcutin da ayan may nakijablo ka, anak kijablo ka, anak kijablo ko nada. Ngano dito nasulpeng ka, nang nanggagyo da ayan? No nasulpeng ka, no tiwul ka, no handa ka maisuro, anak kijablo kay ka nga ubing ko nada da ayan. Api kaya yung ati ambisyon nyo kadagita anak kada apoyo ka anak tijablo. Kaya yung ati pagbalinan data ubing yo ka anak tijablo. Kaya isa ti ko na nga ron di jay, anak tijablo ko na. Adda apong miidi nga na medyo adda uyong na tadakkel nga lakay. Nagbibitin kami tabayabas, nagado kami ali palayo, gali maturog ti aldaw. Anak tijablo kaya ho. Kaapuna kami mo, di pa apuna. Apong mi mga jablo nga rod. Anak ti jablo, pagsasauda mga naunag nga sauday diyan nga anak ti jablo. Kayso ti kung kunain niya ti ambisyon tayo ti anak tayo, apay addag pampanunot kada kayo nga padakkelet to dayti anak ko tap na agbalin nga anak ti jablo. Pagbalinag to dati apok tap na agbalin nga isunto ti riribok iji barangay may kapit-petisyonan danto nga papanawon. Adagam ambisyon kada tayo nga ti pagbalinan dagiti ubing tayo ka maysa nga isunto ti agbalin nga kriminal nga salot ti gimong. Awam met angata. Malaksid no adda maysa kada kayo anak kijablo kay nga ta. Yada dayom apo hammet awan Anya nga ti kapintasan nga ambisyon, maestra, maestro, profesional, haan. Oray maestra, maestro, oray no profesional, oray no presidente, oray na inyaman nga ka. Ti kapintasan nga ambisyon para kadagiti ubing, iso dati agbalin nga anak ti Diyos. Dahita ti kapintasan nga imulam iti panunot, ipatawid mo ta anak mo, apom, no isuna, agbalin nga anak ti Diyos. Oray ka professional, no anak mo ti jablo. Oray ka no adot sa ni kuana, no anak mo ti jablo. Oray man ka no adot ti kuana no haam nga anak ti Dios di puso na. Iso nga ron nga ti kapintasan nga ibaga ipatawid ita ubing nga isuro no oray man ka man nakimisa ka no di anak mo ka haam nga maawagan nga anak ti Dios. Oray ka kuna tayo nga ammo tayo ti agkararag agkamang kiti simbaan no di anak tayo ka dakes mo tinagbalinan na. Iso nga ti kapintasan nga umuna nga pa ambisyon pagbalinan ti anak iso ay dagiti ubing iso di anak ti Dios. Ni Apo Jesus na awagan ay may kas anak ti Dios. Iso at ambisyonan tayo. Tano mataengan tayo tumat kasla kada tayo kayo nga kaadwan na magki di kada kayo no nasaya at di kananakem mo no ammom ti agserbi no ammom ti agayat no hamugon gondawayan tapadang nga tao anya ti ibagada kada kayo anak ti Dios no imbagada kada kayo nga anak ti Dios gidi dayi ati kapintasan nga ambisyon ti biag. Hala ordinaryo man, wano extraordinary man, tabiyag yo ti sansanikwa, wano adal, wano anyaman, ti kapatgan nga ipanaganda kada tayo, agbalin nga anak ti Diyos. Kagapot ada tayo ti agay aywan mo't kadagiti apo anak, iti gimong, dadya ati tarigagay tayo, mapagbalin tayo, ida nga anak ti Diyos. Taawan ati mama ay na dati araramidan tayo. Oray ka kararag tayo kararag. No DJ taraken, DJ padpadakkelan tayo ka haam nga agbalin nga anak ti Dios. Tano ibagadan tumagkan niya tayo anak ti Dios. Di kas laglang langa ka nga Dios. Ti ugalim ka kasla Dios. Na ibagada di apom nga anak ti Dios. Kadisi ka tinang ipatawid dayta nga anak ti Dios. Iso nga tatatapyasta ni Apo Santo ninyo, maawa ay ti anak ti Diyos. Kinagsiyaat mo't ano iso ibagada kada tayo. Iso at ambisyonan tayo. Nagrigat mo't ang ibagada nga, anak ki Diablo. Da kayo nga, mother butlers, anak ki Diablo kayo. Nagmadimot ang, da kayo aman nakimisa, anak ki Diablo kayo. Nagmadimot ang adenggan. Dati nagmayat ako mga rinaan nga, wow, dati napan nakimisa, us-us to nga anak ti Diyos. Ngalatari tayo amin, piyesta ni Santo Niño, ikarigatan tayo nga suruten, maawagan nga anak ti Diyos. Taraknan dagiti ubing, maawagan nga anak ti Diyos. No masurot tayo, dagita kalidad ti maysa nga ubing, maawagan anak ti Diyos.
Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti may sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anamarsuay ti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita, ken iti may sa nga apo ni Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtaod ti Ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtaod iti Diyos, silaw ang nagtaod iti silaw, napaypay sa Diyos sa nagtaod, tinapaypay sa Diyos, bayanak saan anaparswa, Diyos sa kasmet lang ti Ama, puken ko na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti panakaisalakan tayo. Imulo na naggapos sa dilangit, kat nangalay ti bagina iti tiyan ni Virgen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamat na nailansay ti krus, gapo kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato, nagtuto ket may tanem, nagungar ti may katlungal daw, kas palawagen dagiti nasantuan na surat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Ama. Umay tumanen na si dadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingda. Mamatiak met Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, isu agtaw diti Ama, ket pagrukbaban ken daydayawen amay timpuyog iti Ama ken ti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamatiak met Iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti may maysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat insuro ni Apo Jesus kada tayo at ikang runaan ti pagarian ti langit, iso ti kinapakumbaba akas maysa nga ubing, intay agdawat iti Ama tayo sa dilangit kadagiti kasapulan ti gimong ken simbaan tayo, kas maysa nga ubing nga agtalek kadagiti naganak ken kuana, iti tunggal kararag ko na tayo, Apo Santo ninyo tulungan na kami. Apo Santo ninyo tulungan na kami. Intay idawdawatan dagiti amin nga agserserbi ti simbaan ni Apo Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, tapno kanayon da a masarakan ni ubing nga Jesus, iti panagbiagda, iti kasta agtultuloy nga inspirasyon kadagiti tattao nga naitalek kadakwada. Kumararag tayo. Apo Santo ninyo tulungan na kami. Intay met idawdawatan dagiti amin nga naisaad akas lideres ti gobyerno tayo, apakairamanan dagiti trabahadores na tapno maikawes kuma kadakwada, itinadalos a puso akas iti puso ni ubing nga Jesus, iti kasta agbalenda arangtay ti amin na kinaimbag iti Dios, maipagserbida nga adaan naragsak a puso akas iti puso ni ubing nga Jesus. Pumararag tayo. Apo Santo ninyo tulungan na kami. Kastamet nga intay pay dawdawatan dagiti amin naganak iti sangalubungan, tapno kagumaan da kuma akanayon ti agbalin na pagtuladan tinatib kera pamati, kahit may mabangay da tinaragsak a pamilya, akas ti pamilya ni a Jesus, Maria, ken Jose, kumararag tayo. Apo Santo ninyo tulungan na kami. Intay met idawdawatan dagiti amin nga ubing iti sangalubungan, dagiti street children, dagiti ubing nga biktima ti panakaabuso ken nabaybayan, tapmo masarakan da dagiti naasi ken naayat at tattao, iti kasta mariknada latta ti pudno a panakaipateg ken panakapitaripato. Kumararag tayo. Ito niyo tulungan na kami. Intay pay iraman nga idawdawatan dagiti amin nga pimusayen kang runaan dagiti ubing, isuda anang mangnamnama ti dakkel a kaasi ti Dios, tapno maragpatdan ti agnanayon na ragsak sa dilangit. Kumararag tayo. Apo Santo ninyo tulungan na kami. Agulimag tayon tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo,
Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo Santo ninyo, tulungan na kami. Nailangitan nga Ama, pinagbalin na kami nga anak mo, babaen ti tatao ti anak mo, ni Apo mi a Heso Kristo. Pagbalinan na kami akas may nga ubing, iti panagtalik mi, ken panagayat mi ken ka nga amami. Ti panangipaay mo kadagitoy akarkararag mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Amin, o Apo, nga insagot mo, nam ay kinrigat, amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa apagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Daytoy ami sa apagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Bunga tibanog ken linggit mi, idatun mit altar anapnuan sudi, amin naragsak ladingit mi, ikay sa miken ka, o Diyos nga Apo mi. Iti daytoy ami sa apagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Iti daytoy ami sa apagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Amin, o Apo, nga insagot mo, nam ay kinrigat, amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa apagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Kumararag tayo, kakabsatap na datayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Ti Apo awaten na kumadigiti daton kadagita imam, kit may paay pakay daydayawan, ken pakay gloryaan tinagan na, ken kastamit a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na.
O Diyos nga amami iti naragsak a puso ken dinabiyag a pammati, rambakan mi ita ti misteryo ti panagbiag ni Apo Jesus akas ubing. Babaen dagitoy adaton, ipaay mo kadi ta makapudno kami iti panagdaydayaw mi iti anak mo, iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sa tag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Podno na ya may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios takas taunay ti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo a makipagbiag a mayasping kada kami malaksid iti panagbasol iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi gapo iti kinatudyo na maisublida met laeng kada kami anansata makidanggay kami kadagiti angheles ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin na parswa. Ni langit ken daga, napnugay ti pakaidaydayawon. Husana iti kangatwa, madaydayaw, ti may tinagan ti Apo. Husana iti kangatwa. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi ngarot, ti paay mo ta Espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispi sinasana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a may paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ket iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang mi iti papatay mo. O Apo aging gaiti iyay mo.
Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, ket parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pemet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Gat makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong ta kaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Nakukuam ti turay, di Panakabalin kendaya itian nanayon natin, tuwag sarday. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam nudigat ti pamati ti iglesia ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa sika ngagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo aming kapya. Cordero ti Diyos sa Idem kadakam ti kapya idem ka ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak, ti may salayan nga sa mapaimbagton to'y kararo. Uwapo Jesus, sumay ka. Ito'y puso kag naed ka. Ikutang tuy biag kukin kararwa. Tapno diak to may sinaken ka. Iturong nakadua po. Tarabae maladay to'y numo. Tapno agserbiak ka si pupudno. Aging gatungpal to'y biag ko. Tati ayat mo isuwa po ti biag ko. Ket ni
misuwa puti kirit ko, ket tibilin mo iso aputi bagnus ko, ngagturong kinapudno. Dati ayat mo iso aputi biyag ko, ket ti asim iso aputi kiret ko, ket tibilin mo iso aputi bagnus ko, ngagturong kinapudno. Sila maputoy panunot ko, pakirdem ka dito'y nakem ko. Biyage mapuday to'y kinakurapay ko, titalek ko ken kaidatun ko. Iyawat ko ken katiyamin ko, usarem kada putoy adipen mo. Isurong agbyag itilinteg mo, kinagtalek laeng ken kauapo. Dati ayat mo isuapo ti biyag ko, ket ti asim isuapo ti kiret ko, ket ti bilin mo isuapo ti bagnus ko, ngagturong kinapudno. Dati ayat mo isuapo ti biyag ko, ket ti asim isuapo ti kiret ko, ket ti bilin mo isuapo ti bagnus ko, ngagturong kinapudno. Dati ayat mo isuapo ti biyag ko, ket ti asim isuapo ti kiret ko, ket ti bilin mo isuapo ti bagnus ko, ngagturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo kalpasan ti pannakataroon mi itinasantuan nga Eukaristya, ipaay mo kadi, tababaan ti pannulong ti anak mo nga impas ngay ni Berhen Maria, kan kanayon laeng at ipagayatam ti berberoken mi, ket iti panagado ti tawen mi, umad-ado kumamet ti kinamanakem ken grasya kada kami, iti kasta maawatan mi, ket aramiden mi dagiti banbanag a makaay-ayo ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso a magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo a pagbiit. Adda ti anak tayo, seminarista, agbasbasa ti Immaculate Conception School of Theology, umayda agpatulong kada tayo, agawis kada tayo, no sino ti makifanran kada kwada, ken may sapay panang tulong kada kwada ti fundraising da para iti seminaryo, nagiti ijay bigan, ket agsao kada tayo may papan iti dati mechanics kasuportaran tayo kung makastulong tayo kadagitay agbasbasa ti seminaryo taditay ammo baka isudan to ti sumaruno nga agpadi magkada tayo ngam no awan tulong tayo ay kaawam mati agpadi itadenggan tayo ti panagsarita ni Brother Deyor. Naimbaga-bigat yung amin Apo, siyak ni Brother Dior Pamilteng, taga San Emilio Apo.
umayak dito'y parokyayo apo ta awisan kay man ken suportahan nyo man apo dito'y mayuswat at takbukasyon maangay inton February 11, 2023. Kalpasan ti 2 taon na po, gapo iti pandemya, na isardeng dito nga takbukasyon. Isungada kami manen, nga agdaw-dawat ti suportayo, ta ag-register kayo kung mga po. Dito ya po, fun run, at dati upat a kategori na. 3 kilometers, 5 kilometers, 10 kilometers, kan 21 kilometers apo. Ket adamit apo ti mabayadan, adati dito 3K, 300 pesos, 5K, 400 pesos, 10 kilometers, 500 pesos, can 21 kilometers, 600 pesos. Nag-register kayo apo, at dati free nga baduyo, singlet, nga maitadto kada kayo apo, han pa lang kami nga sinmangpet, ti singlet maipadait pa lang i Manila apo. Ket no dagiti makapan ni Vegan iti oras ti 4:30 nga mangrugi apo iti Vegan ti Parabangon dagiti makaumay at dati free nga merienda na ken they raise bib apo iso nga awisan kayo nga register apo ken no makita yon to apo ditoy side ti registration form at dati basit nga permaan yon tuman ditoyen taday ito ya po kat mai-raffle draw. Dagiti day mapagasatan apo nga mabunot ket adati chance ag pilgrimage apo ijay Guadalupe, Mexico. Magastosan amin apo awan ti bayadan nyo. Ket no saan kayo mapagasatan alakit dito ilatan na Guadalupe, Sevilla apo ya. Umayan yon Guadalupe, Sevilla latan apo. Iso nga iyaw-awis mi manen apo dito yung fun run. Actually dito apo ti kadakalan nga fun run event ti entero nga Ilocosur. Iso nga daw-dawatin mi manen apo ti suportayo. Ala ano man pa inuhang kayo makaumay. Apo dagiti duma mabalin lang tamot apo ti tumulong. Ket Dios unay ti agina kada kayo. Thank you. Kadwag ti gumatang takayat ko ti mapanji Mexico. Tulungan suportaran tayo apo ta maysa nga fundraising dagiti seminarista. Mabalin niyo nga aga mangala ti registration form dita ore isubmit yun to dito parokya ta ore da kaminto ti mangi panapo no makapermaan nyo ijebalbalayo. Tumakder tayo. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Dios ipaain na kuma akaasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apaka isalakanan nyo. Amen. Adalan na kay kuma di agresat kadagiti pannursuro ti pamati ket pagtalin ni eden na kayo iti panagarami diyo iti naimbag. Amen. Iturong na kay kuma amapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agiyaman tayo ti Dios. Santo Niño, anak ti Dios, sika po iti mangibagnos, taayat mo iburay mo, kada kami amin at tao. Santuan naman nubot si kaninyo tinamnama babaruem kat panagbiag miuna Diyos sa naginawa. Santo Niño, anak ti Diyos, sika po iti mangibagnos, taayat mo ibu
uray mo, kada kami amin at tattao.